الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисах, тӀаккха и дуьйцуш вахьа дохуш дара вай. Кхоъ хӀаллакдеш долу къа а ду, кхоъ кӀелхьарвоккхуш къа а ду, кхоъ каффаратана а ду, кхоъ даражаташкахь Ӏуьйгуш ду. ТӀаьххьара дисина дакъа ду вай даражаташ. Даржанашкахь хьалаайбар, хӀун бахьана хӀинца даражаташ ду эхартахь я дац, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. ДӀадахана тӀаьххьарлечу хутбанашкахь вай дийцира каффараташ. Каффарат хӀун ду элира вай? Хьанна Ӏибадатах хила цхьа эшам балахь, и эшам меттахӀоттабар, иштта хӀунда ду цхьадолу къинош бахьана долуш, къинош дӀадогӀуш, цхьацца белхаш бу элира вай. Хьахийра вай цигахь, ламаз динчул тӀаьхьа, цхьа ламаз даллалц маьждиг чохь иӀтикаф ниет дина, хаза маьждиг чохь сацар. Ламаз деш, тӀаккха ламаз оьцучу хенахь, ламаз лелийна дика дуьззина эцар, тӀаьххьара вай дийцира маьждиге некъ бар. Цул тӀаьхьа тахана вай дуьйцур ду, АллахӀан пурбанца, даражаташ дуьйцур ду вай. Даражат аьлча, цуьнан лууш дерг хӀун ду аьлча, кхана долчу къематдийнахь хӀора а шен даржехь хир ву. Дуьнен чохь цо дина хила долуш долу Ӏибадатан хьаьжна даржанаш, тӀаккха цхьатера хир долуш дац бусалба нехан. Дуккха а Ӏибадаташ дина хила долуш болчу нехан даржанаш, шайн Ӏибадат хьаьжна лахара хир ду. ТӀаккха Ӏибадат гӀело хилла, кӀезиг хила болчу Ӏибадат церан даржанаш лахара хир ду. Цундела эцу денахь а, бусалба вежарий, эцу ялсаманин чохь мелла лакхара даржанаш дезар ду вайна. Цундела уьш дезар делахь а, тахана къахьега деза. ХӀун боху хьаьжа, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏибадаташ дан са а велла, оцу Ӏибадатца чекхваьлча, иншааллахӀ, АллахӀан пурбанца ялсаманехь мелла даржехь хьалавер ву. Сийлахьчу АллахӀ Дала масийтта аятана хьахийна ду иза, цхьа аят: «وهم درجات عند الله», шен гергахь шен даржанашкахь хир бу уьш. ХӀоранна а шен-шен дарж хир ду. Цундела, бусалба вежарий, иттех къахьега деза. Хьан даржанашкахь хьан ойбур волчу пайхамар уггар хьалха хьахийна хӀун ду аьлча, إطعام الطعام, цхьаъ вузвар, цхьанна еам яар, цхьанна рицкъ латтадар, мецверг вузвар, иза хьахийна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаъ вузвар иза доккха Ӏибадат ду, бусалба динехь хаза нехан санна боккха меттиг болуш, АллахӀ Дала шена чӀогӀа дуьнен чохь беркаташ дийр долуш, кхана долчу къематдийнахь йоккха ял йолуш, ялсаманин даржанашкахь мелла лакха хьалаойбур волуш, эцу дезачу Ӏибадатах ду цхьаъ вузвар, цхьанна тӀаккха мецвеш волу стаг и вузвар. ХӀун хилча. Хьалха Къуръан чохь хьахийна ду иза, уггаре хьалха. Къуръан чохь сийлахьчу АллахӀ Дала хьахийна иза, и миска нах, и гӀаддай нах, я муьлхха а, и вузвар, хьайн цуьнан еам яар, и вузвар, и цуьнан хьокъехь, иза уьш ийманах буьзна хилар, уьш шена дукха безаш хилар билгалдеш. «ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا». Вайшимма, и даьхни хӀокхахь амма шена и дезашехь, шена и яа езашехь дӀалуш верг ву хьахийнарг. Тахана вай дӀалуш хир йолуш йолу хӀума, вай багарехь луш яц вай, вай шорта яа йолуш, кхин дӀаяла йиш йолуш ду вай. Амма пайхамар волу замангахь, хӀинца аят шен хьокъехь дисина хила болуш болу асхьабаша, шайн багаре а йоккхий, шайна юуш йолчуха, шайна юуш ерриг а иза саца а йой, хурма а йой, шайн юуш совнах йолуш йолу, кхин йолу яа хӀума дӀалуш, цо чӀогӀа Дела реза вахарш къахьегна цара. «ويطعمون الطعام», цара вузу хьуна, вузвеш верг, «على حبه», и шена езашехь, рицкъ шена дезашехь, «مسكينا ويتيما وأسيرا». Миска стаг вузво цара. Бо бераш дуздо цара, йийсархо а вузво цара. Йийсархо, пленник ву иза дукха долчу хьолахь, пленник керста стаг хуьлу, цо хӀун хьагойту хьуна аьлча, керста стагана делла долу сагӀа, керста стагах вузинехь, цуьнах хьуна ял хуьлуш хилар гойту. Цара олу тӀаккха, тӀехбеттамаш бац церан. Шаьш цхьаьна гӀо динчу хенахь, и шен декхар хӀума моьттуш бац уьш, хӀунда аьлча и шайн декхар хилийта, я кхана Ӏуьйранна накъостий хилийта, я цхьана наха шайн диканца вийцийта, иштта хилча, тӀаккха цунах Ӏибадат ца хуьлу цунах, и рияъ хуьлу. Амма хӀокхара хӀун боху? Дала церан нияташ хьадалийна. Эцу Абу Бакр Сиддикъа церан хьокъехь доьссина аят ду, уггар хьалха Абу Бакр Сиддикъ хьокъехь. Цуьнан ният Дала хьадалийна Къуръан чохь: «إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Муха хеташ, баккъала шаьш хӀара рицкъ шуна луш ду шуна АллахӀ Дела везорхьама. Шуьгара я баркалла оьшуш, шуьгара цхьа а хӀума оьшуш дац шуна, олий, шаьш сагӀина лучу хенахь иштта дӀалора цара. Иштта оцу ойланца царна дӀалора цара, оцу ниятца царна лора цара шаьш луш хила йолуш йолу хӀума. Цундела оцуьнгахь боккха хьехам бу вайна. Боккха хьехам бу вайна, ахь хьайн ният гуч ца даккхахь, ахь хьайн ният хьулдичхьана, хьайн ният АллахӀ Дала гуч ца доккхуш дуьтур дац хьуна. И гучудаккха дезачохь АллахӀ Дала гучудоккхур ду хьуна ният. Хьо гучудаккха, ца даккха, цуьнан са а ца гатдеш, хьайн ният цӀандан, ахь дийриг Делан дуьхьа делахь, вайшимма Абу Бакр Сиддикъа ша и сагӀанаш лучу хенахь, цуьнан даг чохь хилла йолуш йолу ойла, цуьнан цӀа а хьийсарде ца деанера, АллахӀ Дала могӀанехь, Къуръанан могӀанашкахь цуьнан ният гучудоккхур хилла. Цуьнан ният цӀена хилла, Дала гучудаьккхина. Цундела ахьа хьайн ният чӀогӀа лардичхьана АллахӀ Дала ша хьакъ долу бекхам, сийлалла, дозалла, дуьне, эхарт дӀалур ду хьуна. ШолгӀаниг а Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа сутара вина комаьрша хилар, миска стаг вузвар, иштта чувена хила волуш Ӏаша вузвар, иштта хьайн рицкъ даадар. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أيما مؤمن أطعم مؤمنا على جوع». على جوع. Мициг а волуш, волу стаг вузийна мила валахь, муьлхха муъмин стаг валахь, кхиниг вузийна, «أطعمه الله من ثمار الجنة». АллахӀ Дала ялсаманин стоьмашца вузвар ву иза. Ялсаманин стоьмашца вузвар ву боху ду хьуна аьлча, эцу ялсаманин дерриге ниӀматаш хьаоьцур ду цо, ялсаманин чу гӀур ду ша боху ду иза. Цундела цо чӀогӀа деза ду, тӀаккха миска стаг къаьсттина мицверг вузвар, хьайн бусалба вежарий. Цу хьокъехь дуккха аяташ дара, кхин хьадало. Кхин хьадало дуккха хьадисаш дара, делахь тӀехь кхачам бо вай. Амма и яам яаяр, ахь кхиниг вузвар, цуьнан и деа ахь ваха а вахана, цхьана суьртехь миска стагана яам ялар хилла ца Ӏа иза. Кхечу агӀор, масалан, цуьнан даьхни ло ахь, я цуьнан эца а оьций, массо а дӀаяьллий ахь, я туькан чохь ахча дӀа а ло, я оцунах, тӀаккха цуьнан яам латта хьо вогӀур волу туькан чу дӀало ахь хьалхе. ТӀаккха иштта дуккха некъаш бу цуьнан цигахь. Иштта вайшинна миска стаг вузвар аьлла цуьнан дозалла дуьйцуш ма дай вай, ялсаманин чохь даржанашка Ӏуьйшуш боху бу иза. Хьалха тхан хьехамехь ала а элира, пхьуьйра ламазехь дара и базаргаш, дукха ца хилла пхьуьйра ламазехь. Туьканаш йолчара шайна цига цхьа ящик охьайиллича, мискачу нахана аьлла, цхьа ящик охьайиллича, хӀораммо шен туькан чу охьайиллича, вай хӀун дан деза тӀаккха? Оцу чу ма дахана, бехк эца вахана а вахана, цхьа бехк совнах а эций, эца чу дуьллу-кх иза. Я гарз лоьцуш ву ахь, цхьа гарз пачка совнах чу йиллу-кх ахь, ящикан чу и тоско чу кхуссу ахь. Йо, шен гӀаддайнарг, массеран ма бац аьтто, ва ву цо шен езарг хьаэца. Иза цхьана заманахь бусалбачу наха лелийна, бусалба пачхьалкх йолчарна лелийна бохк бу иза. Иза калбаккха беза, хьайн туька ю, охьа а йиллий, тӀаккха чу тосуш йолу хӀума охьа йилла, тӀаккха вай дакъа лаца деза. АллахӀ Дала иттех тавфикъ лойла вайна. ВаллахӀи, ду иза хаза хӀума ма ду иза. Туька йолчунна а беркат хир ма ду, вайна сагӀа дан меттиг ма бу. Муха хета шуна? И боху бахьара аша, ай туьканаш ерш дехар ду шуьга. ШолгӀа, эца хьаша да хьо волчу веачи, иза хьаша да вузвар, иза а чу догӀур ду хьуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха чӀогӀа весеташ дина шуна вайга, хьаша да и лерар ийман хилар билгалдина вайна. Цу тӀехь байш, царна юург мерг латтийна, иштта бисина Ӏаш хила болуш болу зударий, царна оьшург латтар, церан Ӏуьналла дар, церан дола дар. Иза а дезачу Ӏибадатах ду иза, кхана долчу къематдийнахь а чӀогӀа даржанашкахь ойбур волуш Ӏибадат ду иза. Бисина Ӏаш хила болуш болу зударий аьлчи, цаьрца хӀинца долу адам дукха долу хьакъ, юкъа хьалха деллачуьра эр, йисина Ӏаш хила йолуш йолу зуда, айхьа дола муха йоккхур яра те бохуш бу дукха берш. ХӀан-хӀа, и дац со хууш дерг, и дола дерг дац со хууш дерг. Иза ямартло ю, иза дӀа кӀел дахьала цхьа хӀума дан лаьа шуьга бу иза. Делан дуьхьа доьзал кхобуш, йисина Ӏаш хила йолуш зуда хьан йиша ларийла. Хьан йиша а ларий, цуьнан далуш долу накъосталла де, цуьнца оьзда хила, цӀена хила. И ду цхьа дерг. Ал-ифтарул джимаӀи, иза цхьа тоба гулйина, царна юург мерг латтар, къаьсттина марха дастийтар, масалан. Марханаш дастуьйтуш, тӀаккха хьайн накъостий кхайкхар, лулахь нах чу кхайкхар, хьан йиша-ваша чу кхайкхар. Иштта маьждигехь а вай марха достуш хенахь, маьждиге марха даста, тӀаккха цу ма хьайохьу вайн маьждиге, иза а юкъадогӀур ду, хӀокху дезачу Ӏибадатана юкъадогӀур ду иза. Хьайн гергарчарна уггаре хьалха сагӀа, уггар хьалха хьайн гергарчарна тӀера дӀаволавалар, хьайн лулахошна тӀера дӀаволавалар, и цуьнгахь кхин цхьа ялх сов хуьлу. ХӀунда аьлча хьан лулахочунна, хьайн гергарчунна сагӀа делча ши ял хуьлу аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. СагӀа далар ял хуьлу, хьайн гергарчунна лардар ял хуьлу. Иштта юхадогӀур ду шуна хьайбанашна сагӀа далар, масала, цициг хила деза, я жӀаьла хила деза, хьайн совнаха ма елахь, цуьнан яа я иза, цуьнгахь цхьа шеко йоцуш, сагӀа ду шуна, бусалба вежарий. Цундела и миска стагана, меца волчун, и вузавар, цуьнан тӀаккха оьшург дар, цуьнан хьажар, комаьрша хилар иза, цуьнгахь бош болу пайданаш хӀун бу хьуна аьлча, оцу стеган ийман чӀагӀдалар, оцу стеган ийман дуьззина хилар. ШолгӀаниг, цуьнан шегара дуьллуш долу цхьадолу къинош дарий, уьш Дала цуьнан гечдар, цуьнан даьхни дар, и даьхни а, тӀаккха Дала цӀандар. تقوية الأخوة والروابط, вежаралла, уьйралаш, уьйранаш, гергарлонаш, талдагӀа, гергарлонаш цӀандар, дадар. Иза ду цигахь, цу тӀехь уггар тӀаьхьениг иза хьо жоьжахатин хьалхаваккхар ду. ХӀунда аьлча и сагӀа далар ву стаг жоьжахатин хьалхаваккхар ву, аьлла ву Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اتقوا النار ولو بشق تمرة», жоьжахатин ларлолаш, то есть и жоьжахатин ларвала бахьанаш лелаелахь, хурманах ах бен яцахь сагӀа вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьстина жоьжахатинах чудахарх лардала бахьанаш лелаелча шаьш хьахийнарг сагӀа ду. Цундела сагӀанаш луш хила волуш волниг, и жоьжахатин чу вахарх ша-шен ларвеш ву цо. ХӀунда аьлча оцу сагӀан беркат бахьана долуш, и сагӀа далар АллахӀна дукха деза дела, АллахӀ Дала шен къинхетам бина, и жоьжахатин хьалхаваккхар ву иза. Амма миска нахана хьо сагӀа луш валахь, хьан ният муха хила деза? Уггаре хьалха Делан дуьхьа, Дела реза вархьама аьлла, и ният хила деза хьан. Цул тӀаьхьа хьаставелла хила веза хьо. ТӀехбеттамаш баа ца беза хьан. Ахь тӀехбеттам ма биннехь, я ас рицкъ латтош вара иза, аса гӀовш ветташ вара иза аьлла, нагахь санна хьо цунах и стаг вийца волавеллинехь, ерриге ял дӀайоху. ДӀайоху, хӀунда рияъ ма ду вай хьан. Рияъ хьан ма деънехь, ерриге Ӏамал юхуш ву. Цундела ша динарг чӀогӀа лардан дезаш ду. Эцу иблисо ахь сагӀа ма деллинехь, и сагӀа дала хьан волаваллалц, и даллалц ахь, и дӀакхетталц эцу иблисо къелла хьоьхур ю хьоьга, ва хьайна хьо хӀун дан воллу хьо? Эхьа, хӀун дийр ду, хьан кризис ма ю, массо а ма дуьйцур ду цо хьуна? Амма и дӀаделла ваьллачул тӀаьхьа, уже карара вели хьуна цунна, дӀаделла ахь и сотаг. ДӀаделлачул тӀаьхьа тӀаккха шолгӀа Ӏалашо ю цунна. Хьоьга рияъ дайта. Рияъ дайтина, я цхьана тӀехбеттамаш бойтийла, я цхьана нахана юкъахь хьагӀ дойла ахь цигахь деш хила долуш долу гӀуллакх, и рияъ дина юкъахь Ӏамал юху. Цкъа дуьххьара ца дарийта хета иза, шозлагӀа ахь хӀиттийлахь, тӀаккха хьоьгара рияъ дайтина хьан Ӏамал дӀаяккха хета иза. Оццул ямарта ву иблис, цундела тӀаккха ларвала везаш ву цунах. ТӀехбеттамаш бан мегар болуш бац. Цул тӀаьхьа ша луш хила йолуш йолу, тӀаккха напхана луш хила йолуш йолу хӀума, иза диканиг хилийта. Уггар цхьа вон, цхьа ца оьшуш, цхьа цхьаммо юур йоцуш хӀума а ца луш, адамо еза а езаш, адамо яа а юуш йолу хӀума цунах яла еза. ТӀаккха доьалгӀа хӀун ду аьлча, уггар хьалха хьан лулахошна дӀаволавалар. Лулахой, уьш Ӏадда а битина, догӀу генарчаьрга хилар, иза цигахь зе ду цигахь. ХӀун зе ду цигахь аьлча, сагӀа луш ву хьо. Делахь хьан лулахошна шен юкъаметтиг галйолу хьан, лулахошна ойла ю тӀаккха. ШайтӀано цара ца йича йойту цаьрга ойла, царна васвасаш йо шайтӀано. ДӀа, ма лулахо вайн тӀехваьлла кхечарна елира цо. Цундела лулалла, вежаралла гал ду, цундела даимана сагӀа доккхучун хьан уллерниг хьалха-хьалха а воккхуш, иштта сагӀа далар иза гӀолехь ду. Цундела, бусалба вежарий, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вай хьахийна долуш долчу эца даржанашкахь, вай ялсаманехь даржанашкахь уьйр долуш долчу кхаьннах хьалхара хьахийнарг хӀун дара? Миска стаг вузвар, меца волу стаг вузвар, хьайн рицкъанах нах кхетийтар, хьайн рицкъанца нахана комаьрша хилар. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна тӀехь. ТӀедогӀуш хутбанга, иншааллахӀ, вай дуьйцур ду шолгӀа, хьуна даржехь, ялсаманин даржанашкахь хьо уьйр волуш долу шолгӀа Ӏибадат. Иза хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, ифшаус-салам, салам даржадар. Салам далар. Салам дӀадалар. Делера салам хуьлда хьуна, Делера къинхетам, маршо хуьлийла хьуна, Делера беркаташ хуьлийла хьуна, Дала къинхетам бойла хьан бохург ду. Иза ахь дуьхьал а волу, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, тӀаьхьара замангахь салам далар дӀадер ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь, тӀаьхьара замангахь къематдийнан билгалонашна билгало йича аьлла, шена вовшашчуьнга бен салам лур дац бусалбачу наха аьлла. Цундела, бусалба вежарий, Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна юкъара и суннат дӀа ма далийта. Иза саламаш далар, иза бусалбачу наха вовшах деш бакъонаш ду уьш. Цигахь доккха беркат ду, цунах лаьцна дуьйцур ду вай. АллахӀ Дала оцу ялсамане чу а дахийтийла вай, АллахӀ Дала жоьжахатин хьалха а дохийла вай. АллахӀ Дала оцу ялсамане чохь Фирдавс, уггар лакхара даржехь йолу Фирдавс ялсамане охьа дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала эхартан кечам бан тавфикъ лойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен Къуръан тӀаьхьадазар лойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала ша ваийтина волчу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатах тасадалар лойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а дийнахь сагӀа дохуш, сийлахьчу АллахӀ Дала боданашкахь Ӏибадат дечарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала боданашкахь маьждиге некъ бечарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала маьждигаш дезачарах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.